pozicije, pevaju kompozicije i krše propozicije. Pa pišu rezolucije, ili revolucije, čuvajmo institucije, vršimo egzekucije, nema zajebancije, inače slede sankcije, tu nema zajebancije, inače slede sankcije. Negde ima infekcije, treba dati injekcije, treba očitati lekcije, zbog teške situacije, u ime stabilizacije, vršimo uspešne racije, pušimo demonstracije, nema zajebancije, inače slede sankcije, tu nema zajebancije, inače slede sankcije. Tu nema zajebancije, inače slede